zuen babesa jaso ondoren, gure borroka ez da izila. Arratoia eta lame pelotaz, entzutean barre pila, guri gustatu zitzaigun asko, hori dela eta esker mila. Eta gustatu ezaionari, pikutara joan dadila, pikutara joan dadila. Yo no voy a cantar, ¿eh? Que por si acaso ha sido un día estupendo, no voy a cantar para no estropearlo. Lo primero, recordaros por favor el protocolo antipandemia, conservar la distancia, todo el mundo sentado, con mascarilla, y recordaros también que la cultura es segura, ¿vale? Así que vamos a disfrutar del concierto. Yo estaba mirando los carteles esta mañana, 106 días, 24 días que nos quedan de cuenta atrás para el juicio. La verdad es que parece mentira que hayamos conseguido llegar hasta aquí, ¿no? Después de todos los obstáculos, después de todos los inconvenientes, hemos permanecido unidos y firmes frente a quien quiere precarizar nuestro empleo, frente a quien amenaza con deslocalizaciones y con cierres patronales, frente a quien manipula para despedirnos y después subcontratar nuestros puestos de trabajo, porque al parecer nuestros derechos les estorban, frente a quien quiere aumentar sus beneficios y sus dividendos a costa de nuestro salario, frente a quien ha comunicado a 129 compañeras y compañeros que están en una puta lista de prescindibles. Desde luego el camino ha sido de todo menos sencillo. Hemos sufrido la codicia de la dirección, la represión de las fuerzas de seguridad, las manipulaciones de los medios de comunicación y la indiferencia, cuando no el desprecio, de los políticos y de las instituciones. Han sido, y todos tenemos que reconocerlo, 15 semanas de ansiedad, 106 días de angustia, 106 noches, muchas veces de insomnio. Han sido, voy a dejar la cifra caer, más de 2.500 horas de incertidumbre. Y aún así, con todo esto que llevamos detrás, aquí seguimos. Ahora ya, como podéis ver en aquel cartel, con una fecha de esperanza en el horizonte. Una fecha que todos confiamos que refrende nuestra posición y que nos reafirme en nuestra postura. Somos conscientes de que hay personas que están atravesando momentos complicados. Sabemos que no es fácil mantener el ánimo, que no es fácil permanecer enteros, que no es fácil conservar las fuerzas. Pero para aquellos que quieren rendirse, para aquellos que no creen en nosotros, para aquellos que no tienen fe en la victoria, solo quisiera recordarles que la voluntad ha de ser siempre mayor que las excusas y que juntos podemos hacer frente a cualquier dificultad. Porque yo no me he subido hoy aquí para decir que todos juntos podemos conseguirlo. Me he subido hoy aquí para deciros que todos juntos lo estamos consiguiendo. Y lo estamos consiguiendo gracias al increíble esfuerzo de la plantilla en su conjunto, que estamos demostrando nuestra determinación, nuestra energía, nuestra fortaleza. Lo estamos consiguiendo gracias también a nuestras familias, que tantos sacrificios están soportando desde hace más de 3 meses, porque saben que estamos haciendo lo correcto. Y lo estamos consiguiendo
Gracias también a todo nuestro entorno, que desde el primer día nos ha apoyado y nos sigue apoyando en esta guerra por el futuro de todos, de aquellos que están en la puta lista y de los que todavía no lo están. Porque esta batalla es por el futuro de todas y todos, sin excepción. Y no solo de los trabajadores y trabajadoras de Tubacex, sino de los trabajadores y trabajadoras de toda Aiaraldea, de toda Euskal Herria. Nos hemos convertido, sin pretenderlo, sin esperarlo y también quizás sin quererlo, en foco y en ejemplo de solidaridad obrera. Nos guste o no, tenemos presente que las decisiones venideras de muchas empresas dependen de lo que aquí acontezca. En fin, hay un tiempo para las palabras y hay un tiempo para la lucha. Hemos demostrado honestidad, integridad y dignidad en ambas circunstancias. Cada semana, cada día, cada hora nos acercan un poco más a la resolución de este conflicto. Confianza, paciencia y resistencia. Aunque se multipliquen las dudas, aunque se multipliquen las preguntas, solo existe una respuesta posible. Borroka da bide bakarra. Y ya para terminar, no me quiero extender mucho porque sé que el sol calienta y todos queremos escuchar ya al grupo. No me queda más que agradecer la presencia con nosotros de la excavadora, que nos han enviado su solidaridad desde el principio. A todo su equipo, al manager, muchísimas gracias. También a la Sala Burubio de Amurrio, que ha hecho posible este concierto. También a Galder, a Soñueder y al Ayuntamiento de Amurrio. Y también a todos los voluntarios. Todos los voluntarios que desinteresadamente han aportado su granito de arena para que podamos disfrutar de la música. Y también a los jóvenes de Aiaraldea, que nos hacen sentir orgullosos y que nos han apoyado en la lucha desde el minuto 1. Muchísimas gracias. Y no me puedo bajar sin decir que yo estoy aquí dando la cara, pero que sepáis que aquí el ideólogo de todo esto ha sido Roberto Matute. Un aplauso, que se lo merece 100%. Sin más, yo ya me despido y solo digo que Tubacexeko langile guztion izenean, bihotz bihotxez, eskerrik asko danoi, en nombre de toda la plantilla de Tubacex, de todo corazón, muchísimas gracias a todos. Os dejo con la música. Somos la excavadora. Tenemos un mensaje para los currelas y las currelas de Tubacex que están en huelga. Que queremos deciros que os seguimos desde el principio y que sois la hostia, sois un ejemplo estáis dando un ejemplo de dignidad y solidaridad a todo el mundo. También tenemos un mensaje para los esquiroles de Tubacex. En este caso creo que son 3 encargadillos y 4 lamepelotas. Y os tenemos que decir que vosotros sois escoria, que os merecéis todo lo malo que os pase y ojalá muy pronto vuestras familias os dediquen el mismo desprecio que os estamos dedicando nosotros. Aurrera langile en Borroka, Borroka da bide bakarra. Yeah. 106 días, ni un puto tubo ha salido de aquí. Excepto los tubos de los directivos para meterse la cocaína que no se merecen.
Así que el primer tema es Química. Ya está el Sebas ahí chivándose. ¿Han dicho eso? ¡Borroca la vida Bacarra, hostia! ¡Química! ¡Oase! Peor momento de tu vida, multiplícalo por 10. Con química, con química. Soy tu pasión, tu inocencia perdida. Tengo una canción escrita. Con química, con química. Es tóxica y volátil, es tóxica y volátil. Es el camino fácil, es el camino fácil. El vértigo es auténtico. Se acabó en comisaría. El vértigo es auténtico. Un problema cada día. Fuiste buscando un poco de energía y la noche se torció. Con química, con química. Sabe dónde está la puerta de salida y te diriges hacia allí. Con química, con química. Es tóxica y volátil, es tóxica y volátil. Es el camino fácil, es el camino fácil. El vértigo es auténtico. Se acabó en comisaría. El vértigo es auténtico. Un problema cada día. ¡Vamos! De tu vida y multiplícalo por 10. Con química, con química. Soy tu pasión, tu inocencia perdida. Tengo una canción escrita. Con química, con química. Es tóxica y volátil, es tóxica y volátil. Nada te emociona y nada te motiva y por eso has elegido el camino fácil. El vértigo es auténtico. Se acabó en comisaría. El vértigo es auténtico. Un problema cada día. ¡Ábrela, sube por boca, hostia! ¡Animales! ¡Heridos como animales! Heridos como animales, permiten a subios. Música, Coca-Cola y mucha sangre. Heridos como animales, esclavos del reloj. Hacemos nuestro destino, veros cobardes. Como un Cristo con 2 pistolas en el váter de una pensión, preparando con amor una bomba. En el laberinto de cables que me salen del corazón.
la detonación de un tiempo que explota. Ellos como animales, defienden a suyos, un whisky con Coca-Cola y mucha sangre. Ellos como animales, esclavos de velo, hacemos nuestro destino de los cobardes. Y en tu fuero interno, ¿qué opinas? Lo que opine mi religión, lo que me aconseje la medicina. Un humilde hogar con piscina, la revolución cara al sol, hombres y martillos y las sombrillas. Ellos como animales, estamos al velo, buscamos en los espejos redención. Que apesta corrupción, se está rompiendo en pedazos de lo que brilla. El mundo huele a fracaso, a sectorización. Recomendamos el uso de mascarilla. Heridos como animales, heridos como animales, heridos como animales, heridos como animales. La prensa miente, la prensa miente. La prensa miente, como miente el rock and roll. La prensa miente, con más rigor. Mentiras contrastadas, con toques de ficción, la historia escrita por el vencedor. Nieto con intensidad, nieto por educación, viejas mentiras de viernes giran en el cargador. Nieto por necesidad, nieto por adicción, viejas mentiras de viernes. Mienten tus héroes en Instagram, en Facebook miente amigo tu vanidad. Mentiras adornadas con luces de neón, la historia al gusto del consumidor. Miento con intensidad, miento por educación, viejas mentiras de viernes giran en el cargador. Nieto por necesidad, nieto para mi adicción, viejas mentiras de viernes. La prensa miente, como miente el rock and roll. La prensa miente, con más rigor. Y son tan aburridas nuestras vidas sin postproducción, que las pintamos de otro color. Nieto por necesidad, nieto por educación, viejas mentiras de viernes giran en el cargador. Nieto por necesidad, nieto para mi adicción, viejas mentiras de viernes.
Alaveses todos. Bueno, un navarro tenemos aquí, algún vizcaíno, vizcaína también. Hostia, lo que no tengo es repe, Paco. No tenemos. El piquete tiene un poder de la hostia, porque aquí no pueden meter cipayos infiltrados. Es cierto, ser conscientes de vuestro poder. Aquí Urkullu y Erkoreka no pintan nada. Y están acojonados, por eso os mandan a los del casco rojo. Porque aquí no pueden infiltrarse. Esta unidad les come las pelotas. Son tiempos diferentes y nuestro Lendakari lo sabe, ¿verdad? Tiempos diferentes. Tiempos diferentes. Los chicos en las calles aburriéndose. Mismos ojos, un gesto indiferente. Separa las piernas contra la pared. Míralo, no lo ves como vienen. Siéntelo, guárdalo, te lo huelen. No te retires a que ganes lo suficiente. Algunos van a cumplir condena, con chulería y la cartera llena. No te retires a que ganes lo que tengas. Pasando la tarde en el mismo lugar, sospechoso habitual, explicando de dónde vienes y a dónde vas. Mismos ojos, tiempos diferentes. Son chicos en las calles aburriéndose. Mismos ojos, un gesto indiferente. Separa las piernas contra la pared. En el barrio suenan las sirenas. Algún colega se metió en problemas. Míralo, no lo ves como vienen. Míralo, no lo ves como vienen. Todos buscando la oportunidad. El problema es real. Este es el comienzo de la cuenta atrás. Mismos ojos, tiempos diferentes. Separa las piernas contra la pared. Separa las piernas contra la pared. ¡La pared! En el mismo lugar, sospechoso habitual, explicando de dónde vienes y a dónde vas. Todos buscando la oportunidad. El problema es real. Este es el comienzo de la cuenta atrás. Y a pesar de todo hay peña que está peor que nosotros. Hay peña que le mandan de vacaciones al sur de España.
román. Quiero aprender algo de prehistoria, jugar a los talegos y que me traten mal. Y ya no tengo prisa, ya no tengo prisa. Me llevan al sur cerca de la playa. Ya no tengo prisa, ahora tengo vista a la muralla del Puerto 2. La reja, la alambrada, el muro de la prisión. Las celdas bajas son lo puto peor. Hay un mandamiento que no pienso cumplir. Observo al funcionario y me está mirándome. Y ya no tengo prisa, ya no tengo prisa. Me llevan al sur cerca de la playa. Ya no tengo prisa, ahora tengo vista a la muralla del Puerto 2. Observo por la noche y por el día también. No tengo prisa, voy a enloquecer. No tengo prisa, ahora tengo vista a la muralla del Puerto 2. Y si me van a llevar al Puerto 2, que me encierren con el angelito, a compartir celda con el Button, ducha con el Mikel, penitenciaría con el Cheque. Maldita claustrofobia, maldita paranoia. No sé ni lo que veo y ni siquiera me importa. Ya no tengo prisa, ahora tengo vista a la muralla del Puerto 2. Si me van a llevar a tomar por culo a cumplir condena, que me lleven con todas ustedes, hostia. Compartimos celda, le tocamos los cojones al Sarabia y al Esmonis, que van a estar en la celda de al lado haciendo el hijo puta, pillando por el culo en la ducha, en el Puerto 2. Tu nombre suena en todas partes, no te puedes esconder, decides largarte. Un fugitivo huye hacia adelante, la policía vigilante, solo el fuego te podrá detener. No voy a juzgarte, te veré hasta perder el equilibrio, hasta olvidar que fue un homicidio, hasta que vuelvas a encontrar un sitio. Es un error que has cometido, una cuestión de honor salir de aquí. Es la presión del perseguido y no hay opción. Puedes acabar en la cárcel, tu nombre suena en todas partes, no te puedes esconder. Y si no te alquilan una habitación cerca del cine, busca alguna que esté cerca del cementerio, porque viene a ser lo mismo. Beber hasta perder el equilibrio, hasta que vuelvas a encontrar un sitio. Es un error que has cometido, una cuestión de honor salir de aquí. Es la presión, el perseguido y no hay opción. Es un error que has cometido, una cuestión de honor salir de aquí. Es la presión, el perseguido.
Tómate la medicación. Tómate la medicación. Las cosas que planeas no salen bien. Callar durante el interrogatorio no sale bien. No sale bien. No sale bien. No sale bien. Es un error que has cometido. Una cuestión de no salir de aquí. Es la presión del perseguido y la acción. Es un error que has cometido. Una cuestión de no salir de aquí. Es la presión del perseguido y la acción. Es un error que has cometido. Una cuestión de no salir de aquí. Es la presión del perseguido, no hay opción. Vamos a tocar una baladita para que bailéis por parejas. Estáis todos por parejas, además, todas por parejas. Todos menos Sebas. Sebas no está emparejado porque le huele la boca a testículo de cipayo. Saca ahora la escalera, Sebas. Ven, retírame esta. Ayuda a los belchas a retirarme esta. Quítate los pelillos, que seguro que los belchas ni se depilan. Cuando el centro del mundo eras tú. Fue ayer derrochando frescor y actitud. Como lluvia contra el suelo. Salpicabas casi sin esfuerzo. Fue ayer cuando perdí mi sensación de poder. Despiértame cuando pases al siguiente nivel. Quisiste ser como el ojo de aquel huracán. Y ya está, porque ya nada más te diré. Como lluvia, como lluvia, como lluvia, como lluvia contra el suelo. Fue ayer un cuchillo enterrado en la arena. Fue ayer el olvido de nuestra derrota. Y ya está, se acabaron también las certezas.
fiesta. Y con tus alas mojadas desafiabas al cielo. Como lluvia contra el suelo. Cuando el centro del mundo eras tú. Fue ayer derrochando frescor y actitud. Fue ayer cuando perdí mi sensación de poder. Despiértame cuando pases al siguiente nivel. Está muy guay esperar al amor de tu vida, pero mola más esperar a tu camello. El tipo al que estoy esperando no puede tardar. El tipo al que estoy esperando me va a presentar a la reina de la fiesta. ¡Vamos, plantilla! Recuerdo aquella vez que por error nos dieron cristal. Y cuando nos dimos cuenta era casi el final. Era casi el final. Era casi el final. Pensábamos que aquella noche no iba a acabar jamás. Dinero fácil. Dinero fácil. Tengo motivos para estar nervioso. Motivos para estar nervioso. Tengo motivos para estar nervioso. Motivos para estar nervioso. Al tipo al que espero lo acusaron de posesión. Si llamo 2 veces y cuelgo sabe que soy yo. Pero me hace esperar. Me hace esperar. La reina de la fiesta se hace esperar. Tengo motivos para estar nervioso. Motivos para estar nervioso. Tengo motivos para estar nervioso. Motivos para estar nervioso. Ella es la reina por derecho propio.
La paradoja de los fascistas. Cuanto más tiempo pasan cara al sol, más rojos se ponen. Ven la cerveza fría. Solo esperamos que el Sarabia y el Morris ese pasen a la sombra, cara a la sombra. ¡Paco! Le voy a echar agua y igual como todo. Sí, apaga un poco el aire. Me ha quedado afónico. Parece esto la burundesa bajando ahí a Murcia en agosto. En el año 83. Ahora ya... Pues sí, es una mierda que te echen del curro, pero es peor ser un puto esquirol. Esto se titula La fábrica de gas. La historia de un currela hasta la polla. Y vamos a dedicársela a vuestras familias, que os tienen que apoyar con esta historia. Todo el puto estado se está mirando. Perezoso y sucio, tirado en el sofá. Un cigarro tras otro y todo sigue igual. Las cucarachas se pasean por encima de mi cena. Ayer perdí mi trabajo en la fábrica de gas. ¡Ya! Corre por mis venas un veneno mortal. Cada segundo que pasa me ahogo un poco más. He respirado el humo de vuestro tabaco. En el silencio he escuchado vuestros pasos. Sé lo que hacéis cuando os vais fuera de mi vista. Sé que me odiáis y la verdad es que no me importa. Sé lo que hacéis cuando os vais fuera de mi vista. Sé que me odiáis y la verdad es que no me importa. Perezoso y sucio, tirado en el sofá. Un cigarro tras otro y todo sigue igual. Las cucarachas se pasean por encima de mi cena. Ayer perdí mi trabajo en la fábrica de gas. Sé lo que hacéis cuando os vais fuera de mi vista. Sé que me odiáis y la verdad es que no me importa. Sé lo que hacéis cuando os vais fuera de mi vista. Sé que me odiáis y la verdad es que no me importa. ¡Me la suda! La nueva rosa en la ciudad. Acelera y no me deja dormir. No sé por qué, no sé por qué, ni cómo vino, ni cómo fue. Si quieres rosas te las daré, y las espinas buscando piel. Entre basuras te empezará la nueva rosa en la ciudad. Y mira el sol brillar. Cuanto más cerca más te quemará. No te quedarás así, las heridas dejarán cicatriz. Si quieres rosas te las daré,
quiero vestir. Yo no merezco que me hagas feliz. Si quieres fiesta, paso a buscarte a las 6. Mejor me largo, me persigue la ley. Que me acelera y no me deja dormir. No sé por qué, no sé por qué, ni cómo vino, ni cómo fue. Si quieres rosas te las daré, brindas espinas buscando piel. Entre basuras despertará la nueva rosa en la ciudad. Entre mentira y mentira en la radio ponen música de mierda. Música de mierda ponen en la radio. Esta peña quiere rock and roll, chiqui. Desde el día en que nací, desde el día en que te vi. Mala música en la radio, mala música en la radio. Tantas noches sin dormir, masticando mi cansancio. Mala música en la radio, mala música en la radio. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo me llamarás tú? Quiero decirte la mala música está arruinando mi salud. Pobre niña en el asfalto, arrugada y sin tabaco. Mala música en la radio, mala música en la radio. Bailabas mucho por la zona en garitos que aún están de moda. Mala música en la radio, mala música en la radio. El mundo es un sitio peligroso y asqueroso. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo me llamarás tú? Quiero decirte la mala música está arruinando mi salud. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo me llamarás? Estabas deslumbrante escapándote de mí. Yo pasaba cerca y te saqué de allí. Que sepas que la muerte se olvidó de ti. Desde el día en que nací, desde el día en que te vi. Tantas noches sin dormir, masticando mi cansancio. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo me llamarás tú? Quiero decirte la mala música está arruinando mi salud. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo me llamarás? Estabas deslumbrante escapándote de mí. Yo pasaba cerca y te saqué de allí. Que sepas que la muerte se olvidó de ti. Ya sabéis que en Mercedes un currela despedido entró para allá con una excavadora y casi se lleva el segurata. ¡Sebas, al loro que vamos! ¡La excavadora!
basura, me rodeo de basura. Pego una calada y subo el cuello a la chupa. El día es largo en el parque. El destino me arrojó a la cuneta. Los hombres me dejaron en paz. Así que yo mismo arranqué la excavadora. Cualquier mañana al despertar estoy mojado y tengo frío. Mordido por los perros, meado por los niños, viviendo casi siempre al filo. El ruido exterior esconde toda la tensión. Mi amigos, mi dinero, mi paz mental esconde toda la tensión. Borracho y perdido en el centro de Amurrio, el viento comienza a soplar y yo me pregunto ¿dónde están mis enemigos? El humo del diésel me invita a dormir, cortaré la estupidez de raíz, así te lo digo, ahora sí te lo he jodido. Cualquier mañana al despertar estoy mojado y tengo frío. Mordido por los perros, meado por los niños, viviendo casi siempre al filo. El ruido exterior esconde toda la tensión. Mi amigos, mi dinero, mi paz mental esconde toda la tensión. Esconde toda la tensión. Mi amigos, mi dinero, mi paz mental esconde toda la tensión. El ruido exterior esconde toda la tensión. Mi amigos, mi dinero, mi paz mental esconde toda la tensión. Yeah. Aupa zuen borroka! Langileon borroka! Zuen borroka gurea da baita ere, Esaztu hori. Vas a tocar un tema que la música es de estos tres señores de aquí y la letra es de Evaristo y que resume a la perfección vuestra situación, la nuestra, y la de mis viejos y la de los vuestros, supongo. Esclavos del siglo XXI, eso es lo que nos quieren hacer. Todos somos. De mierda, una casa pequeña, un amor aplastado por impuestos y deudas, unos niños preciosos aprenden en la escuela la vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida
precio de una crisis eterna por tener esas cosas que no nos interesan. Protestar débilmente, reprimidos con fuerza, la vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos en el siglo XXI. Unos nos arrastramos, otros sueñan con ello. Unos se desesperan, otros se suicidan, buscando la manera de librarse de esto, de una vida de esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos, la vida de los esclavos, la vida de los esclavos en el siglo XXI. Pero no les vamos a dejar. Crecimos en la imperfección. Arrepentirse es una triste decisión. Hacia la estrella artificial, sobre la noche en la ciudad. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, saliva en el cuello del jersey. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, tengo saliva en el cuello del jersey. Sobrevivir es esencial. No pertenezco a ningún otro lugar. Al puto piquete. Anoche tuve una visión. Todo un país bajo control. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, saliva en el cuello del jersey. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, tengo saliva en el cuello del jersey. Descontando la realidad, haciendo las cosas a tu manera. Entre nosotros no habrá nada, nada que tú no quieras. Si tan solo pudiera hablarte, ojalá pudiera enfadarme. Si tan solo pudiera, si tan solo pudiera. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, saliva en el cuello del jersey. Si supiera dónde estoy, si supiera qué día es hoy, tengo saliva en el cuello del jersey.
¡Esa mañana! Ay, ay, Pilla una. Otro tema, otra versioncita de un grupo de Working Class de Londres, claro que sí. Los Rolling Stones eran pijos, por eso no tocamos versiones de ellos. Los Beatles eran clase obrera, aunque parezca mentira. Pero vamos a tocar una de Motorhead. Es cierto, no os dejéis engañar por las apariencias. Viniste aquí a sentir el ruido y te dimos tu ración. Aún no lo has digerido y puede ser peor. No te preocupes, tenemos para ti. No te preocupes, tenemos para ti. La destrucción, la demolición, la devastación. Mueves bien el culo al ritmo y la columna vertebral. Como un animal herido, quieres despegar. No te preocupes, tenemos para ti. No te preocupes, tenemos para ti. La destrucción, la demolición, la devastación. Siente el rap golpear tus tripas, recuérdate otra vez. Si el rock and roll agoniza, te tienes que joder. No te preocupes, tenemos para ti. No te preocupes, no, tenemos para ti. La destrucción, la demolición, la devastación. No!
Eskerrik asko langileok. Aupa zuek. Vamos con la última. Nos vamos a llevar la pancarta, si no os importa, luego, para el local. Hemos dejado, simbolizando los 100 días, 100 CDs para el piquete, para que los vendáis y nuestra pequeña aportación a la caja de resistencia. Zuek zarete etorkizuna. Vosotros sois y vosotras sois el puto futuro. Beti arte, eskerrik asko plantilla. Futuro. Gran escala para la población, calles en llamas, estado de excepción. El fuego inunda las portadas, pero los medios del terror llaman violencia a la imaginación. Vuelve a arder la ciudad, demasiada gente busca en las aceras futuro. Un muerto en cada carga, carreras sin control, disparos y humo, perdemos conexión. Ultraviolencia amplificada en el sonido de tu voz, entrecortada en el contestador. Vuelve a ver la ciudad, nuevos incidentes, pilla lo que puedas. El fuego marca el lugar donde la vida se enciende. Los barcos tiran, pam, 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 no quieren dejarnos pasar. Y los hijos del malestar, los condenados a muerte, traen gasolina para iluminar la cara de la dignidad. Chile, Colombia, Taurán y Euskal Herria. ¡Guase! El fuego marca el lugar donde la vida se enciende. Los mechas tiran, pam, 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 no quieren dejarnos pasar. Los hijos del malestar, los condenados a muerte, la gasolina para iluminar las horas de la libertad. ¡Habéis hecho lo peor! ¡A por estos hijos de puta! ¡Ya! ¡De diarte, eskerrik asko! ¡Eskerrik asko, hijos y hijas de puta! ¡Hola, Zue! ¡Apa, Zue! ¡Ánimo, la jarraitu! Langileon borroka! Gure borroka da! Langileon borroka! Gure borroka da!